23 Nomati constituency angkang kaparlo Parokhowa along Bharatiya Janata Party asai hem along pini rat ameipi kangnipon. Jambili Literary Foundation te atum pen patirpi ponsi pini Diphu along Poetry Festival kechengpon. Bokajan PS kaparlo Balipathar along pini ihum jangthu keroi truck kachingkoi. 17 Nomati constituency angkang kaparlo Parokhowa along Bharatiya Janata Party pini rat ameipi padopon. Labangso rat ameipi along Probin Teron pensi mei charipon lapen ta alohi aman pen kachetongdun EM Pradip Rongpi, in-charge PHE, EM Jagat Sing Ingti, in-charge Education, EM Tarendra Brahma, in-charge Veterinary, Pradip Diphusa, local MAC, mate Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Enghi pen danglok penang anman pen kedo atum chetongdun. BJP asong along kemesen ajok lapente BJP asong along kemesen ajok lapente MAC Ritesh Enghi keklem kedam kimi pen ajok rat kanghon kerap kapajir mate sorkar ahin pen akhei adat keboidet kapajir kemesen ketheklongsi pini rat ameipi along bang 50 sose akaprek kaprek arat chari asong atum BJP along chepa-okdun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Jambili Literary Foundation atum pen chepatirpi ponsi pini nini apharman Diphu Poetry Festival kepangchengpon. Pini Diphu Auditorium cum Craft Center Matipung alongsi JLF meiphu Wilson Hanse pensi japonsi Padma Shri Rongbong Terang arideng pen ingpuponsi bangso kangpu along mei along JLF bidisar Surjya Rongphar pen mei chariponsi alohi sarpo Padma Shri Rongbong Terang chetongdunsi pini nini apharman Diphu Poetry Festival kepamanpon along ning karong abirta lo pusi kangpupon ahut mei along Padma Shri Rongbong Terang ningjepon. Diphu pen birta pangdakpon Sondon Terang, News 24 Karbi Anglong. Pini Bokajan Police Station kaparlo angkang Balipathar along ihum jangthu keroipon atruck AS 09 C 7771 atruck patuve Guwahati pen Manipur anat kedambom ahutsi Balipathar ahithi along amat jangthu kepon atruck chingkoibuk. Kopai keme truck atevar lapen handyman atum abangke thangthelang pusi birta ripdunlong. Hanjang laso pen birta pangdakpon Bisnu Lekthe, News 24 Karbi Anglong.